Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dili pas kasama kinibugot kayo alubar. Identero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran dili damag winupas masamak. Dili sumbat dili agtuturay kadiri issues. Ken karikagong dili umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Tenga ti aldaw, pare ti aldaw, iti Huwebes papagayam, idanon ti ENR Online, ti sabali man na parang ti programa tayo, Damdamag ni Berto. Dati apo di pagayam nyo, ni Robert Berto de la Cruz. Pare sa bali pa nga may isang oras ngayong kampanang idasar, kada iti damdamag, nga pakasiknante amin na sa ngapada. Kadwa tayo iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Kabayatan na, dagiti damag ngayong kam idasar kada kayo. Iti detoy nga aldaw, rinibribo o ginasgasot nga kahon. Te-expired niya karne apo na kumpiskar EJ Tondo, Manila. So, dapat alerto tayo apo nga mangkita. Kada kita gat-gatangin tayo nga karne. Gagayim keng kamsat. Amangan tada digiti saan niya na kumpiskar. Tibiyang digiti otoridad kakabsat ken gagayim. Kabayatan na, iti sabali nga bangir, dito panyempo, low pressure area, manamnama apo nga sumrek, iti Philippine Area of Responsibility, iti masungsungad nga oras gagayim ken kakabsat. Yeah? So, manyempo tayo, gagayim ken kakabsat. May isa nga Indian National, pinaltugan, dagiti nakamotor, ijay nabutas. Ken padaanan nyo, papagayam, ejay umamyana na paset, especially Banggi, Pagudpod, natutudo. Kada gito'y oras, dan sumagmanong aldaw pong agtutudo. Deto'y benepisyo kumaga po kada gito'y nga paset, agtalunda. Asla maano da po kada ito'y tiyempo dita probinsya ti Cagayan. Ngem adda amak dagiti sumagmamano gagayim ken kabsat gapo kada iti landslide ken adda dagiti barbarangay ngano agpaot ti tudo mapupok dagiti lumugar maysa dita napo ti barangay Payak makiinuman tayo apo iti nasa mga barangay ken kastameten iti barangay Pansyan Pagudpod no sa dinno nga iti sitio Bangkero sa jeti pakasarakan na po wenno pakapaspasamakan ti landslide nga manggabor iti kalsada iti National Highway nga umamang iti Cagayan ken mangitunday di perwisyo digitay lumugar. Dagitoy ken sabsabalipay para ti maysa nga oras ngin kampanangidanon ni programa Damdamag ni Berto. Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay din dito kalipatan nga serbisyo kadi di pimusay ngay patpatigyo di biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad nanda kadi iti di kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley. Rangtay ni ayat para kariripat patiga pimusay, manipod kababaan ng ganat ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi pa yan, ti makapne ka pa nagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo, kada iti minatay, babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay da iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid iti minatay iti sa bali alugat. Ti Lily of the Valley kadandaan ti dua asangay. Masarakan digitoy iti National Highway, Barangay 32, Curopor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Banggi, Ilocos Norte. Adanda ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Honor Manager. Lily of the Valley. Daytoy tinurore digiti agisem karidaan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na.
eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging ganay ti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod ka kailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wendo Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Irideto nga paragtutudo, agra-ira manen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. Importante lang hapo no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo dito may iwasan talaga. Ora na niyan nilamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga letter tatlo nga B nga kuna tayo mayan, blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ay ket mapigilan tayo dito saksakit nga dengue. Tandami dito makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada nagurigor andamit nga makarik na ti madi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Okay, tuloy. Ti programa tayo, damdamag ni Berto. Kasama na po nga mapantayo ka dito interviews tayo ni Apo JC Lagundino dita Pansyan na pagod po di Ilocos Norte. Thank you very much sa TMT Construction Company. Anyaman na po nga serbisyo nga kalikaguman nyo para iti panagipasdek, pagtaingan man, weno iti proyekto nga dadakila po asin dadaan ti TMT Construction Company nga mga asistir kada kayo, anyaman na serbisyo ti kalikagum nyo. Ti TMT Construction Company, kukuha kinimatmatunan ni Honorable Telvin Tapawan, ken masarakan dito iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Kastapay iti panagyaman tayo ken ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Ono Predrupan iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16 Bakaray, Ilocos Norte. Advance happy birthday Ma'am Elis. Kastapay apo ti panagyaman tayo ken ni Dr. Alan Taylan. No adda digiti mariknayo apo nga sa gubanit ti bagi tayo, mapantayo agpakonsultar ken ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Zacarias Flores Street, dito Siyudad Tilawag. Thank you very much ken ni Engineer Neil Jose. Manibod ako di Pugad Lawin Car Bus Aircon Service, Balintawak Street, Lawag City. Anyaman na po nga klase ti parikot, iti aircon digiti lugan nyo, busman digitoy, SUV, kotse, and sabsabali pa ay mabalin nyo po nga papan ipakita digita when pa servisan, iti Pugad Lawin Car Bus Aircon Service. Thank you very much ken ni Mr. Henry Apaga iti Pennsylvania, Estados Unidos. Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando iti San Nicolas. Ken pagyamanan tayo apo ti Next Gen Products nga may laklako apo iti Gabut Norte, Baduk, Ilocos Norte, mismo nga residensya ni Ma'am Maria Cristina Balbas Dulay. Dili produkto ti Next Gen ket mangitunda iti nababbaba nga puunan tayo iti pagtatalunan ken epektibo digitoy nga mang papintas ken mang paado iti apit tayo. Okay, iridati akong daway, mapantayo na po ijay Barangay Pansyan, pagod po di Ilocos Norte. Makainuman tayo eksklusibo apo ni Barangay Kagawad JZ Lagundino. Amuin tayo apo ti sitwasyon, gapot adda digiti information nga agtudtudo sa jay adamanen amak digiti lumugar. Ken kumustain tayo apo ti sitwasyon ti pagtatalunan, supply ti danom no agsubra, aglayos gagihim kay kabsat amangan ta maperdimet la digiti maitukit wenno maimula ka ti pagtatalunan na imbag nga malem mo apo Kagawad JZ Lagundino sir ni Robert de la Cruz detoy iti ENR Online programa tayo Damdamag ni Berto. Good afternoon sir. Thank you iti ted mo agundaway di programa tayo Damdamag ni Berto. Good afternoon po sir. Kastamat ka iti listeners tayo. Good afternoon. Okay. So kumusta ti sitwasyon ti weather or panawin dita? Damag mi agtudtudo dansan sumagmamanong aldaw apo Kagawad. 10 po sir, almost 4 to 5 days sir nga straight ti nagtudtud na ko da
adda ba sa pamigsaan na. Sabagay dito yung panahon dito yan ni sir katang nakabibiglan ta digiti panahon di pinagtatalon dito yan ni. Mm. Kasi nga ang kami nga mas daw kasi yung panahon dito yan sir. Okay. Okay, so adda digiti gundaway idi ano agpigsa titudo, adda digiti parte or barbarangay nga malayos. So kumusta ti ano tayo sitwasyon digiti barbarangay nga masansan nya dupraken ti layos no kastoy agtutudo apo kagawad. Kasi na po Diyos sir, awang pa lang tinamonitor tayo nga nalaylayos nga paspaset dito barangay tayo. Tayo di kalpasan di bagyong neneng napasamak dito, yung nag-request tayo iti LGU tayo nga idodolwan niya po Mayor Rapi di equipment no na may dreads dagi di karkarayan ken pasiraan dagi di pagserkan dagi dandanom sir. Okay. So benepisyo deti tudo kadagiti kakabsat nga man nalon dita lugaryo apo kagawad. 10 sir, aglado digiti location na digiti sahod ulan lang ako namin. Digiti place ta dito daddo mga sangheras nga kaslang kumedical man di na pa may binisita sir nga source ti damo da sobramot lang ard unay sir di kadakkel ti karkaran. Okay. So deti napanyo binisita source ti danom para di pagtatalunan. Yes sir, actually kadwa ti Department of Agriculture nga naggapo iti region daw may dakitan digiti line canal da. Okay pa lang sir, kasi na po sa kaya mo pa lang digiti kanal tayo nga dala digiti danom sir. Okay, digad kahit nasa wen talaga nga bastante ti danom para iti paragraef dita paset ti Ilio, especially ti barangayo apo kagawad. Yes sir, okay dito danong pa lang dito yung isa naman supply na mati pinagtalon na giti kalugaran tayo sir. Okay. So talaga dito iti pinaka main crop yo parang Cagayan na apo kagawad. Yes sir, iso di dito nga bulan di pinaka main crop ni almost kapada na kam talaga ti Cagayanan sir ta weather condition mi kas lang alalaan na kam ti Cagayanan sir ang Ilocos Norte di pakalalam ti weather na. Digad kayat nasa wen parang na i-transfer DJ month of planting season nyo. Gapo ka dito weather nga mga pektar kada kayo iti probinsya ti Cagayan na apo kagawad. Yes sir, nabayag nga panahon mo nga kastoy ti na puuta kon sir ta sipud na nagtalonak mo da kastoy sir nga tibulbulan iti Minecraft ni. Okay. Dati sitwasyon base kada ti inspection nyo kada ti pagalaan nyo iti danom. Anat pa nagkita or komento ti Agriculture Office makaumanay det gitoy deti kapigsa deti danom agingga nga diyo apiten digita iraepyo apo kagawad. Yes sir, baka umanay na dito kasi hamod nga basta-basta nga umasit ni karkarayan tayo dito basta na parugyanan nga mga digiti ubog sir ket tuloy-tuloy mo pa. Okay. Kumusta? Ana ti assistance nga agapoy ti biyang ti munisipyo or probinsya kada kayo nga manalon dita ket sabsabali nga bulan dati pa nagtalon nyo apo kagawad. Tuloy-tuloy lang namot ti suporta ti LGU tayo sir isuda ti mangted ti BINI tayo nga ibunubon tayo sa pinagtatalon ken i-monitor to sir kada dapay ti fertilizer nga i-distribute day ti farmers tayo sir. Okay. Okay, so okay yung talon. Pero adda digiti madandanagan base kada information mi apo kagawad gapo kada ti tudtudo ket posible nga mapasamak manen ti panaggeday kada ti National Highway. Ada ka din nakabantay nga taga munisipyo or taga DPWH kada ti pakapaspasamakan ti landslide dita baranggayo apo kagawad. Yes sir, naka-continuous pa daan at pinag-clearing dagiti akadong tayo ti DPWH tas gagangay sir ti matric na ti kalugaran mi dito kumbaga ada pobia dani so nga tas din medyo dadanag dangem kasi na po sir ada man nagkwadikal man nga mamat ti dakkel so nga alis to lang inwang din dagiti kadong tayo ti DPWH. Okay. So kayat nasa wen idikal man adda manen naggabor but alisto ti pan naka-clear na. So possible nga medyo risk good ito kada iti biyahero amangan ta maigeddan idi ilidalyasat mo kada ita nga paset apo kagawad.
At dalat hantay may iwasan nga panunuton lang ta di kasjay sir nga dakkel di pa mga asin apoy so nga kararag lang di sabay tayo no kon sir. Okay. So dito digiti standby nga equipment ano dito kukuha ti munisipyo, kukuha ti DPWH or private contractors? Ti monitor ko sir kada kukati tamang tayo dito double ka. Okay. Di ba dito impanda nga parang slope protection na ngem ka dito gidday nga napasamak idi nagsasarunong nga bagyo kaslahang nga imepekto apo kagawad. Adda kadi uswat da nga konsultasyon kada kayo nga lumugar, especially kada kay nga makakita makabambantay kada ito nga lugar no anati mas efektibo nga mausar tapno di kasta maliklikan ti landslide apo kagawad. Dito di ang ko pelang masungbatan sir na umot pa iti condition dano anati kailangan i-apply or yung product. Yung di monitor ko sir katenda dagiti agbibitin dagiti makikit nga agbibitin nga daga iso pelang di madang nga programa sir. Okay. Adda kasanupay ti ka atidug na ngamin aya deti paset ti kalsada nga bakras deti bantay ti awan ti naipan nya kas lamang proteher apo kagawad. Almost sir awan pa ila amin gud awan ti protection protection na awan mo ton sir pati di gaming pandang braceful sir gat kumbaga no sobrang tag sarita gat nonsense di jayan sir kasi nakangat nga to di paggapuan tupak no ka sir. Okay. Deti naggidday idi kalman isumit lang nga parte deti masansan nya pakapaspasamakan ti panaggidday wenno pa naglandslide apo Lagundino. Sir kasi dadapil lang amin digiti agbibitin nga dagdag ano kay iso ti madamad nga yok operate nga namitan dagat manan di pinagtutudo sir. Continuous mo ti pinag-clearing daman pay tatay ti limasat tayo madama mo ti pinaghakod dati daga kun pinagibal ng dati dagdagay ti partes na ti baybay so nga pasabulat at pinagdalan mo. Okay. O rin saan nga may tunda iti panagislo ti traffic or panagistranded diti luglugan diti clearing operation ti DPWH? Kasi na po Diyos sir habot nga isang makatundat na bayad nga pinag-traffic na sir. Okay. Digitay naon-oneg nga sitio kasi ada digitay information mi dito'y Banggi ket ada digitay sitio ti payak nga medyo marigatan ti tao nga sumrek. Awan ti kasla marigatan wenno perdi sing nga kalkalsada nga mabalin nga mangitunda iti panaka-isolate wenno panakakulong digitay lumugar kada digitay sitio yo apo kagawad. Adda sir, adda may isang partes di sitio San Agustin nga no tatawagon mi sir kada ito yan ti Kaguran. No dumak sila kumatatas na dimbaktal ti Karayan awam manan naka-isolate naman ngayon magmadala manan sir nga lumasat no ti ayan ta Karayan no ti kasi nga bumabada sir. Okay. So kasound monitoryo kada iti kabaranggayan yo nga dadyo uneg DJ nga sitio. Kumusta ada? Kada gito yung gundaway, ada kadimit la makontak yung kadimit la ida, makasarita yung ida via cellphone or anyaman na komunikasyon apo kagawad. Wan sir kasi dadamot pa pagdala ay sapol-sapol damot ti pagdalanan da nga bumabano ka sir nga ilaeng magmagnada da makaawan ni mo sir nga motor sir. Anati mang kada kwada Karayan, adala sa atin da Karayan apo kagawad. O sir, ada karayan ng kasasar nga mangmut lagi di isot na bigsa pa ilang. Di ko na akong sir, ang mabal nga i-travel tayo, ang mga baling nga lumasat si motor kadalugan sir. Okay. Ano nga sitio dito ya po? Sitio San Agustin sir, bale kaguran, partes ti kaguran mo namin nukwento yun sir. Ada manot residente sa Jai, no? Amuyo man, no? Mano nga pamilya? Ti family head si Jason iso ti sector ti nga sitio almost 25 ti family head si Jason. 25 families. So DJ ti sektoryo. Ano digiti aramiden nyo tunggal mapasamak ti kastoy tapno agbalinda nga safe especially dito pa nagdalyasat ti Karayan baka ada digiti mangipilit nga agdalyasat apo kagawad. DJ lang sir, yad advice tayo ang nasisita ti ilalasat na dapat ang dalungas lasat kan sa bagay sir, dito yung sitwasyon, i-coordinate tayo ni LGU tayo. Pero oras tayo lang hindi pinangipatunod dito yung equipment, sir, na umot sarili tayong equipment nga
mabalin nga pangarami tayo di dalan da sir di barangay. Okay. Apo kagawad, thank you very much. Idintad mo agundaway. Malaksid no da mensahem kadagiti kalugaram kang runaan na kadagiti imatuna masityo. Ijay sityo San Agustin. Go ahead, Apo kagawad. Kadagiti kalugarak iti sitio San Agustin agananos kay pailag o kumayan di napantay yung request iti kan ni Apo Mayor tayo nga equipment tapnon may provide tayo di pagdalyasatan nyo dita kan tapon mas ni payment lang ang pagdalyasat. Okay, thank you very much, Apo Barangay Kagawad JZ Lagundino. Maraming salamat po. Stay safe. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road. Asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina dagiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asirig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy di imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns di babae kas kameten di ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariri cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangati ti kalidad di kiti lako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Kakailan nadto ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mga ipaay karigiti kang runaan nga tips para di panang salwad tilapayag. Dak dito ay tapno mangitid iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket tay panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni. Isu ti most common kaduan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti protection daytoy lapayag tayo. Babaen ti panagusar iti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitin tayo ti uneg ti lapayag tayo katuan kada tayo siguro ket agususar tayo iti cotton buds kada digitay pala-pala kutkut sarita hairpin ket nadumapay nga banag ngem dagitoy kumaket liklikan ta ad-adda makadakes no masukit-sukit iti lapayag tayo isu nga ti kapintasan nga panangdarus ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan mabalin nga punasan tayo ti labakara walya panyo wenno na anyaman nga nadalus alupot ti maudi nga tip ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yo oray maminsan wenno mamindua iti maysa nga tawen tapno no masirip ken ma-check up
tay ear, nose, throat specialist yo, tay lapayag tayo, ket no da tinasken nga madalusan, when no nasken nga ramidan na, ket ramidan na daytoy. Ken may kolektar di daytoy, ket saan nyo kuma, ibaybayag, when itantantan, ting kayo pa nagpa-check up, no adaman ti sabali nga malit na natin lapayag yo, panagsakit man daytoy, when panagkapsot ti panagtingnig na, ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no daktakelmet latay namnaman na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko da kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Okay, tuloy-tuloy. Agyaman tayo pa po kadito sa mga nad. Padaanan nyo, makinuman tayo matapo ije banggi. Gapot ta dito si Barangay Payak. Addan digit ay lugar apo nga narigat nga madanon. Nga kasmet apo iti Barangay Pansyan. Ijay sitio San Agustin. Ada dito in-mention tayo ni apo Barangay Kagawad Elmer Gimod. Nga barangay nga marigatan dan apo nga rumwar sumrek digit ay lumugar. Dito tinarigat kaya digit ay kakastoy apo nga paset ti lugar tayo. No basit lang atudo. Dijayen malutlot or ano DJ dalanen aggabor agrigaay marigatan ti sitwasyon di kiti lumugar ti may sa kadite narigat ti kastoy apo no adda emerhensya nga pasamak agsakit kensab sa bani pa kasanot pa nang isirek mo ti rescue or tulong no kasde apo di kiti dalan gagigim ken kamsat okay agyaman ti apo ti TMT Construction Company di Barangay 48A Kapungaan North Tawag City kukuha kini matutunan ni Konsehal Telwin Tapawan, kaming ti Konseho ti Marcos. Thank you very much Mr. Loreto Tamayo di Daway Pahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupa ni Wayanay, Hawaii. Thank you very much pa ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. No damarikrik nayo di Baguio. Ket yung ikonsultar ni Dr. Sindadaan ni Dr. Alan Taylan di St. Camillus de Lelis General Hospital. Agserbi ka na kayo. Ti St. Camillus de Lelis General Hospital, ket masarakan iti number 121 Zacarias Flores Street dito Siyudad Tilawag. Thank you very much iti Pugad Lawin Carbas Aircon Service nga masarakan na po iti Balintawak Street di Siyudad Tilawag babaeng kini Engineer Neil Jose. Agyaman tayo pa kini Mr. Henry Afaga iti Pennsylvania, Estados Unidos ni Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando sa Nicolas, Ilocos Norte. Thank you very much iti Next Gen Products dagiti mausara po iti pagtatalunan mangibaba iti gastos iti panagtalon gapu talimitaran na po iti panakausar iti commercial nga abuno magatang yu dito iti pagtaingan ni Ma'am Maria Cristina Balbasdulay, Gabut Norte, Baduk, Ilocos Norte. Okay, tuloy. Tintay pa nagpipindadamag iti dito yung aldaw, iti programa tiyo Damdamag ni Berto. Mapantay matapo ijay Barangay Payak, Banggi, Ilocos Norte, yung Banggi at Pagudpod. Agabay digitoy nga barangay. Daytoy digitay barangay apo nga maudi daytoy digitay ili nga maudi apo nga madanon tayo no aggaputay iti abagatan ket sumrek tayo apo iti umamyanan especially iti Cagayan nga segon ken ni apo Kagawad na apo Kagawad JC Lagundino DJ weather da apo di Cagayan isumet ten ti agar-ari nga weather ijay Banggi ken ijay Pagudpod gagayem ken kamsat nga dito iti mangitunda nga adda panagamak benepisyo para kanina agtalon nga madalat taamak daga po kanina mapaspasamak apo nga panaggeday wenno panaglandslide iti deti National Highway. So with Payak, Barangay Payak, Banggi, Ilocos Norte gagayem ken kamsat base apo kanina mununan nga panagdamdamag ko kina apo Elmer Gimod apo Kagawad addan sitios sumagmano nga sitio kaditi barangay da nga saan nya wenno narigat ti sumrek narigat ti rumwar kakabsat ken gagayem nga kasi ti sitio San Agustin dita Pansyan Pagudpod, Ilocos Norte. Okay, kay inuman tayo live and exclusive. Okay na maki ni okay adan ni apo Kagawad Gimod naimbag nga mali mo apo Kagawad Elmer Gimod sir. Thank you very much manen itited mo nga alda oras iti programa tayo Damdamag ni Berto. So ije Pagudpod adda digitay medyo narigatan nga serken nga sitio kaditi Pansyan. So with Barangay Payak base kaditi pa nagsarsarita ta off the air apo Kagawad naimbag nga mali mo.
Kumbaga, malamumot sir, agyamanak na titigon daway nga makain naman tinamot tibiyang. Okay. Kun sir, ta ngamin, beneficial kada kami ito do, almost 3 weeks nga nagtudo, manipot today di abagat, naudi. So nga, beneficial kada kami nga manalom sir, ito do. Okay. So kaslay di pagudpod at damit diri agtalon. Gapo ta sa anggay sa nga nakatalon kada di talaga nga panagtatalon na gapo ititika, gapo kagawad. Kun sir, doon nakata kami ito dadag, peso nakatalon, narigat pa yung abubuan. So nga itata datudo kan medyo da pelang sitwasyon tinapiksa nga danon ti karayan. So di linano mi nga rayo pat di narakalabas yung pasayahan siya. Okay. So parang second crop na dito yan kuman na no nakapag main crop kayo apo kagawad. One sir, second crop lat ti tawag min at dahito nga rod nga time maging nga natiyag tapos ti December sir kati so ti panag-growth ti second crop. Okay. So ano agsupadi kayo iti pagudpod. So talagang sursurutin nyo DJ planting calendar nga agraep kayo iti Hunyo, Hulyo, Agosto, then yung second crop is detoy December or November, December. Ganon na po kagawad. Kung sir, dapela ka kami DJ nga tradisyon ta digiti ngamin daddo nga kadwami. Handa mo na narigat narud ni isuro ti technology isong barbaran no successful to ti project tiniya ito ipasagip September kada kami DJ na nanayan nga cropping calendar kapo DJ schedule DJ sang kabasit nga padanong sir. Okay. Dito ka dilaing titawen damo wenno masansanen nga talagang gundawayan nyo deti weather nga kastoy gaputa maapektaran na kayo deti sitwasyon ti panawen dita probinsya ti Cagayan apo kagawad. Kastoy nga talaga sir ta DJ no makita mi nga medyo dapig sa ti danon ti karayan nga mga pasaya ti tatalunan mi. Sige sir, i-recommenda kami recommenda mi kay ti kadwami ang ag-drive kami. Mundo makita mi nga konser digiti ano na makasapol ti ado nga danon ti imulan yung konser. Okay. So ano ti sistema yun tat? Na raep pa lang di transplanting or dili ko nato yung direct seeding nga po kagawad. Transplanting sir, nagbunubong kami isumati ko. Ore pe arami dun mi DJ at tatamot digiti di upland mi direct seeding no kuno mawan matag direct seeding kada kami ti pagay kada giti nga second crop iti lang by dato dun ti Mayo, Hunyo, masjay nasang kasatlat ta kada giti upland mi no konser. Okay, so kada gitoy mano nga porsyenton tinakaraep wenno rugrugi ka di pala nga po kagawad. Dati may isang sir si Alawaw adang amin sang ka diso damot at cropping calendar danga dati nga week sir ke balitop da di pagpatalunan danga almost 7 hectares. Ke digiti dadduman nga sabali nga sitio kasla iti payak proper inga na pa lang TNT December kami nga makarapit sir. Okay. So kumusta DJ Supply? Ije pagudpud ket aglablabunan ti danumen na. So dita Barangay Payak, kumusta ti supply ti danom? Apo kagawad. Isupay lang sir siyempre ito yun todo awan di agusarbot agpasayak ka digiti dadto mga crop kasi adumot din nakamula ti mais at dadapay ti buy-boy yun siyempre handamot nga agpadanom iso nga naka-close digiti gates ni iti irrigasyon agploplo iti danom yan ti karayan tatasa. Okay. So apo kagawad kumusta ti assistance gaputa kasto ti sitwasyon nyo di kayo nakatalo ni ti main crop ngem tatta agtalong kayo ada ka ti assistance manipod ti agriculture office munisipyo or ti probinsya para kada kayo nga apo nga manalon dita Barangay Payak apo kagawad. As of this time sir awan pa iti
naitod kada kami nga assistant, malaksid lang dati berry cropping nga dahil dito nga fertilizer butcher discount. So di naiawar kada kami na minsan nga daw di municipal agriculture office kalaksidan di sir ke awan mo pa no kasta mga assessment amin ti perdition mi iti na palabas nga bagyo kun digitihan nga na raipan paset ti pagtatalunan mi pagay namulaan ti sa baling crop na-assessment amin sir nga mawan pa iti naibunong kanya mi. Okay. Inga nakalagay sir. Okay. Apo kagawad, base ka dito pa nagsarsarita tatay, adda di kita sityon ti barangay Payak nga medyo narigaten ti sumrek gapo ka dito sitwasyon or tudo. Ano nga sityo di gito apo kagawad? Manipot pa lang idi ko sir, di tudo tayo nga almost 1 week o 1 week idi nga tudo. Ngimado ti level ti danum ti karayan mi halos digiti dati sir nga may isolate nga sityo from matmat buong tupad dagan sa nakubugan rinatan mabarit masamuyaw kung banga-banga antay nga makastrict ti 4 wheels sir kalaksid ti sityo na gubugan ta at under construction ni nga project ti national or munisipyo siyempre makastrict di equipment ingana lang yan nagubugan sir nga iti matmat buong paddagan makapanti solo motor kung kurong-kurong kastamot ti rinatan mabarit masamuyaw banga motor sir kung kurong-kurong. Okay. So okay bet makaruwarda pa lang using those kinds of vehicles apo kagawad. Wan sir makaruwar makastrek dangam DJ limited ti karga no kumano DJ maayos nga nasayat DJ dalan kas na ti summer time. Di daldalan dalan no maayos di siya makakarga dati produkto da nga inganat lima nga sako nga irikas jay no ka di sir ako dahil may isang nga tao nga ilo gamot yan ta kurung-kurung mabalin law na yun kasi may isa lang na kurung-kurung mo dakad doon mangiduron mangi-plasta yan ta dalan kasi jet style na. Okay. What about di kiti rumwar nga mapanagtrabaho, especially di kiti empleyado at pangopisinaan. Mumay dito siyudad Tiluwag, mapandita sentro, especially students. Apo kagawad, kasawat sitwasyon da? No, trabahador sir, di kiti sulsulo motor nga bigat malum mga gawid nga data ubrati sa Nicolas Lawag ang kadwa nakadakwada kaya dati asjay motor solo motor hundo digiti daduman kaskasera da may stayin namit yan di work da no estudyante sir dati from paddagan nakakasera dati sityo alaw-aw kastamot digiti at dati nagubugan rinatan masamuyaw nakakasera dagiti kabagyan da sir ito yung tihan nga ma-isolate nga parte lugar mo. Okay, so meaning to say digiti isolated nga sityo mapan digiti estudyante agkasera kadijay sityo nga saan nga maapektaran no kastoy ti tiyempo. But sir, di dyan accessible nga dalan nga dumanon iti pagadalan na. So additional expenses kada iti naganak iti panagpakasera apo kagawad. Namit kat siguro agbayad sir ta almost kakabagyan damot ngam di dyan agsusublat di dyan parents nga mang banday katakwada ti weekly sir kasi numapanda iti bumabada iti Sunday or agsapat Lunes agawit dando ti malum ti Biyernes or Sabado kakuyog dano ko di parents sir da tumno lawas na sa bali nga pamilya man timang kuyog kanya sir mo dumagat italat dalat ta ka ito halos kakabagyan da kakabsat kun nakaikambangan naman ko rin paggigiran dan sir mga sityos. So yung digiti mapusgan nya mang kadwa kadakwada agistay damit ditan from Monday to Friday apo kagawad. Kasi ko sir lalalo di dyan
permi nga to, kalsidan, ti karayan. Mhm. Ang kapat nga maka-alis to lalo na agsurog ko, permi mo ti rigat na. So, kasi sir, makipag-stay, ano po ka doon, ubing nyo po, sir. Oh, ganun. Kasje ti karigat ti panang ipatulod kadagiti anak iti pagadalan na kadagita nga sitio. Apay adda balla siwen da nga karayan nya very dangerous when narisgo apo kagawad. Adda sir, dito from padagan ka, may isang nga karayan ka almost 18 times nga dalya sa atin bago ka makadano dito alaw-aw, sitio alaw-aw. 18 Bagiti, sir, 18 times nga bala sigom DJ karayan. Di bangir, kanta man di bangir kasi sir, almost 18 times. Imbagiti si Chur Masamuyaw, rinatanta balin nga twice or maminto ka lang nga bumalasiw sa dati pagkamangan na nga may isang hanging bridge. Yung di sir, super ti dalan, lot-lot. Dito, das ko natin latan po pagpagnan. Kasya lang sir, kasya ti karigat, digiti daddo mga sityo mi. Apo, namakpay dito maminsa nga pulo ket walong agbalasyo ka na po kagawad. Abi kasunod kada yun na, manuhag kilometro from that sitio. Aging ka kadiji pagadalan. Apo kagawad. Pagmetan na sir, ada integrated elementary school padaganan. So nga tilang bumababaan iti high school, magpasa iti sentro kan iti yan ti Banban National High School, iti National Highway. Ti from sitio alaw to sitio padagan circuit almost 4 kilometers, 4.5 sir, kilometers. 4.5 kilometers. With that 4.5, mamin 18 kang agbalasiw. Iti One, sir. Karayan. Okay. One sir. Okay, kasanot ka apres J Karayan, especially kadigito very curious yakman apo kagawad. Kang runan na kadigito nga tiyempo ti tudo. Kasanot ka uneg, ka adalem, ka apres DJ Karayan, apo kagawad. No talaga nga. Pwede darum sir, nagsama nga mabalasiw. So nga DJ Augustus, DJ Danom na. Okay lang, mayat mo ti magna, kaya mo enjoy yun pwede. Ito bingmat mo ka ti babalasiw. No, DJ Kapik sana siya, mo nga malasa. Basta, damot no narisgo. Ang nangala sa atin nun sir, dapat di kita tayo mga handa, awid no ko DJ Sabado kung Domingo, nag-stay dalat at iti, hindi ka kabagyan dati sitio alaw no ko sir. Uy, sus Maria Josep talaga. Ever since kastan ti sitwasyon na apo kagawad, manutawin nyo gaya man sir, if you don't mind, manutawin yon. Kwa sir, titawang ko, 55. 55, okay. Yung 55 na yan. Nanipod, ubingak sir, Kastan. kas JT sitwasyon da, na yung bagit tiyam mita, di payak proper kung sityo alaw-aw, ito, na semento ti kalsada, minik ang kami pwede accessible, ngarangtay nga kung amang iti barangay dadaor, palbalubos ti ako sir, na bisita mo amin ng DPWH, lalo diti from alaw-aw to Masamuyaw banga. Bayata daw nga binukon sir, pasukin. Isang barang isaruno, damit lang ngay kan iti alokasyon na, may patungpal mat lang, lalalo ko ti kingungutan tayo congressman ti first district at naayat mat. Iti tulong dagiti panakitinulong ti LGU mit banggi sir akat kan di probinsya sapay sir ta successful amin dagiti in reingmen proyekto nga mangbalik lalo di kalsada launay kumasa. Okay, iti pa nagkitam gaputa 55 years old kans ever since kastan na saan niya dito iti mang papatay ti rigget di kiti agtutubo nga agadal gaput rigat da nga rumwar sumrek di ta barangay da apo kagawad agasim ta sangapulo ket walo 18 times nga agbalasyo ka iti Karayan apo kagawad.
hanmat sir da ngamin dagiti met kinapatadak nga dumala dadalang overage nagraduar da met ti high school la di dalang mabati te ko namon tubeng dakkel di sir nga tubeng dagiti kainayat natin nagbasa nakabasa damot nagraduar damot ti high school ore diti da ininaud di masyak sir diti batang 80s 90s nga kunadan adumot ti successful lang sir nga ubing nga tagay taon naka-plaster naka-adal kasursuro nga dandan iti nasayat na pagtrabahon sir. Okay. Mano amin nga sitios, ti kasto di sitwasyon na, no kasto yung agtutudo, di na baranggayo, Apo Kagawad? Matmat buong padagan nagubugan rinatan mabarit masamuyaw banga Pito sir na sityo. Pito? Oo sir. Sus Maria Josep. Okay. Anat ka Adaywan? Hindi 4.5 kilometers. Ano nga sityo? Ti ka Adaywan? Padagan sir. Kung dito masamuyaw banga almost padadada dayo pa ikot. Banga sir. Abutan na ti 6 to 7 kilometers from sityo Alaw-aw. Okay. Apo Kagawad, thank you very much. Silintad mo man na nagundaway. No? Da mensahem, especially ka rin sityo nga medyo narigat niya Sir Ken, kaya narigat ni Rumwar ang kabaranggayam. Go ahead, Apo Kagawad, go ahead. Kalagiti kalugaran kalugaran iti sityo nga narigat kailangan nga makadaanon ti Purwil lugan akan anos kayo po aramidan mo di si bubukol nga konseho iti panangida ulo ni Apo Kapitan Michael Salutal aramidan mi matnapo di iti arbangan mi nga kan mabalik kay daan iti nasaya iti transportasyon tayo ngamin natuduan man ti dalan narigat ko na tayo na po anugot ko ti karigat ti dalan tayo uray so kumalaang ti matariman nga nasayat lalo ti alaw to banga bayat daw ti probinsya po kaya't may kumang isot na nanay nga tumulong kanyamin ti provincial road may ti payak inganat alaw na semento meten ban alaw na semento meten deti kumamang ti tado po gobernador Matthew Marcos Manutok sir sapay kumata makita dito kan balin nga may widening tapno na saya ati dadanon ti transportasyon makaibaba makaipasurong dati produkto da digiti kalugaran mi timet sityo padagan DJ Karayan nga talaga timang parigat uremot anun do di makal ti danon ti Karayan talaga nga madadahal ta DJ kaado di pa nagballa-balla si DJ mapagnaan tapos makadaanan nito ng sityo. Thank you very much, sir. Okay, maraming salamat. Apo Barangay Kagawad, Elmer Gimod. Ayun, okay. Agasim data Apo, yung sityo Padagan na ay 18 times nga agbalasyo ka. Adali kiti mabubuyak nga may feature Apo ti television gagiyem kay kapsat nga kasjay dapat di kiti dataling pagkapkaptan da tapno makabalasyo da tapno laing makapanda Apo iti pagadalan adagayem kasta nga sitwasyon dito probinsya tay nga Ilocos Norte gagiyem kay kapsat sangapulo ket 8 mamin sangapulo ket 8 nga agbalasyo ka sa kanto makadanon ijay sityo nga safe kan ken ayan ti pagadalan gagiyem ken kamsat agasem deta sa isu ti fear ko ti kaamak ko Apo no DJ ti mang tellay ti gagar dagitay agadal wenno mang patay ka DJ nga agadal bay amon ti agadal nagrigat maano dak tupay isun tupay ti patay ko kunada di kita naganak nga mang palubos ka rin anak da Apo no kasi ti sitwasyon uri pe adda kadwada nga may nga mapusgang kano from my one family mang bayabay kadakwada san mo nga tangapan panunuten gagiyem ken kamsat ay kumusta nga tatay anak ko na kakaiso na nga anak ko dayta Apo pangaasim ka di tarabayem ka di iti maminsa nga pulo ket 8 nga panagbalasyo na takarayan da kamo no mai-concentrate mo pa iti trabaho da kamo no makapangang kapay aglalo no maamam nga umay tanapig sa nga tudon basibasen ti bagyo ti kabukbukudan tay nga lugar
gagayim kay kamsat ket adda J di kiti anak tayo adda J pagadalan wenno hanabali no mapanda di kay mapanen na isundo pa iti pakaisarsarakan nyo mabalin ako nam angim no dito nga ubingket na aggagar unay nga agawid gagayim kay kamsat panaggaawid ket birthday na into nubigat birthday ni amana birthday ni inana into nubigat wenno adda pampandagan na nga kayat na ti makaawid ket ipilit na Maria Josep gagiyem kay kamsat panunutin yo apo data nga sitwasyon digito nga agad adal kada giti mention ni apo kagawad gimod nga lugar nga kastoy ti sitwasyon na no panagtutudo panagtutudo dita umamyanan nita maapektaran da apo kada ti weather condition ti Cagayan gagiyem kay kamsat isu nga napili tayo nga ag-interview kada kwada gapu taamwen tayo na ti sitwasyon da kakabsat ket DJ na diskubre tayo adda digiti taga sitio paddagan nya mapan DJ pagadalan na gagiyem kay kamsat urehan na maagad-adal digiti mapan rumwar maminsa nga 10 ket 8 nga agbalasyo kaapo iti karayan na manipod sitio paddagan na aging gana apo nga makadanong ka dita sentro wenno dita sentro ti barangay kakabsat ken gagiyem naggamak nga po nakarigrigat nga panunuten na jak mautob a panunuten kung ano ka digiti lalakay kada babakit ket kakabsat ken gigiyem so digiti apong agtuturay tayo no adda kat ti mabalin apo nga pamayan pangdang tarimaan 55 years old ni apo kagawa din ever since kunana nariingakon nya kasta aging gana ita kakabsat ken gigiyem sitwasyon kadeta nga barangay Payak Banggi, sitio, 7 nga sitio puti manamdama nga ma-isolate or mapupok di kita tao no agdegdeg ti sitwasyon kakabsat ken gagayem. Sapay apo tamangeg digiti tattao ken nagtuturay tayo digitoy nga innuman tayo kadigiti taga barangay Payak Banggi Ilocos Norte ket maikan ti solusyon dito nga sitwasyon da gagayem ken kabsat. Kabayatan na ti sasaaden ti panawen na makita yo nakulimlem Garbi Arbispay may isa nga low pressure area apo ti manamna mga sumreg iti Philippine Area of Responsibility itangal daw aldaw ti Huwebes dito apo ket mabalin nga mangitunda iti panagtudo ti dakkel paset ti rehiyon ti Visayas ken ti Mindanao. Agarup alas 3 iti parbangon iti masaripatpatan iti kaadayo nga sangaribo 2 gasot iti 55 kilometros dayaen ti Mindanao segon iti pagasa gagayem ken kamsat san met ket di pa nga direkta nga makaapektar iti pagilyan tinasao nga low pressure area ngem nalawa ti extension detoy when extension detoy nga detoy ket mamagtudo iti Visayas ken Mindanao nga mabalin nga iraman na pa iti Bicol gagayem kamsat manamnama nga itangal daw sumrek iti nasao nga low pressure area iti Philippine Area of Responsibility ket intunubigat umasidega po iti rehiyon ti Caraga ken ti Eastern Visayas agbalin niya close kadigita nga lugar ti nasao bagyo iti met masungad nga panaggibus ti lawas umasidegmet dato iti Eastern Visayas Bicol region ken sumagmano paset ti Southern Luzon pakiramanan aging gana iti masapsapa nga paset ti masungad da lawas manamnamang addantoy datoy na po iti Akindaya nga Luzon adaan met ti kalalaingan na nga wenno kalalaingan na ti tsansa no agbalin na bagyo dito may kasangapulok ket 8 bagyo pari ti dito nga tawen so kahit nga sawen nga kadigiti sumarsunong aldaw adda ti posibilidad na nga agbalin nga bagyo or tropical cyclone segon apo iti pagasa nukas pagarigan letter R ti pangrugyan ti nagan na mapanaganan dito iti Rosal buti na lang hindi Robert Rosal gagayem kay kabsat nga isu ti may kasangapulok ket 8 para iti 20 ket 2 iti imuna nga paset iti detoy nga tawen gagayem kamsat 18 when di bagada nga duapay nga bagyo iti detoy nga Disyembre umuna nga iti Disyembre may bagang adda ti may baga ti state meteorologist nga duapay nga bagyo ti sumrek iti Philippine Area of Responsibility sakbay nga gibus detoy nga tawen. Ti panagadal apo ti eksperto mas dakdakel ti tsansana nga aglandfall ti bagyo itang bulan iti dito nga bulan ken mabalin nga mangibunga dito apo iti bagyo wenno detay maawagan super typhoon sus Maria Josep gigayem ken kamsat
Okay? So, dijay, apo ti sitwasyon ti panawin. So, amanin po tayo. No pa'y awan iti Northern Luzon, may bagang epekto na, gagayim kay kamsat amangan laeng. Apo, at dito time nga, aglihis ti bagyo. Gagayim kay na kamsat. Okay, kaya't mi nga laeng dito agundaway apo nga magipakamu kada kayo, nga ti programa tayo tinapalabas, gagayim kay kamsat sante nga may danon. At dito lakad ni SK Chairman Maki, dito technician tayo, kaya tagpao ti suna, ginggana apo iti Sunday. So by Monday, isublite ito apo ti programa tayo, damdamag ni Berto, kaya ti programa tayo tinapalabas. Gagayim kay kamsat. Alain mi meten dito yung gundaway, nga mag-isarray ti programa tayo, damdamag ni Berto, dahil di bagayam yo, Robert De La Cruz, kinadwa tayo ti technical control, SK Chairman Maki Paulino Agustin, ibatimin tinatalinaay nga malim ti Huwebes tayo amin sa ngapada, agyaman kam tinkay panagbuya. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar, kinintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakidasanan diri damag winupas masamak, diri sumbat diri agtuturay kadiri issues, ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan, tapno amuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto!